Kitab Mazmur, pasal 16. Lindungilah aku, ya Allah, karena aku bergantung padamu. Aku berkata kepada Tuhan, Engkau Tuhanku, setiap yang baik yang ada padaku datang dari Engkau. Tetapi Engkau juga berkata, Dewa-dewa negeri inilah dewaku yang berkuasa. Merekalah yang membuat aku berbahagia. Orang yang beribadat kepada dewa-dewa lain akan banyak menderita. Aku tidak ambil bagian dalam kurban sembelihan yang dipersembahkannya kepada berhala-berhalanya. Bahkan, aku tidak akan menyebut namanya. Tuhan, berikanlah kepadaku yang kubutuhkan. Dukunglah aku. Berikanlah kepadaku bagianku. Tanah kepunyaanku sangat bagus. Warisanku sangat indah. Aku memuji Tuhan karena Dia mengajar aku dengan baik. Bahkan pada malam hari, perintah-Nya dimasukkannya ke dalam pikiranku. Aku selalu mengingat bahwa Tuhan bersamaku. Aku selalu dekat kepada-Nya. Jadi, tidak ada yang dapat mengalahkan aku. Jadi, hatiku dan rohku sangat bersuka cita. Bahkan, tubuhku akan hidup dengan selamat. Sebab Engkau tidak akan meninggalkan aku di tempat orang mati. Engkau tidak akan membiarkan orang yang setia padamu busuk dalam kubur. Engkau mengajarkan cara hidup yang benar kepadaku. Hanya bersama Engkau akan membawa sukacita yang sempurna. Berada di sebelah kananmu membuat aku berbahagia selama-lamanya.